Кининен быһа фирге саха сирэ информационный берини көрөгөт студияга Татьяна Филиппова лебин. Маңнай сүрүн сонунтан билсин. Бүгүн барабытылстыба чоотун түмүктүр эфире кехе хетте частан саха национальный көлдүрөр хитнер кампания уны якуде сүрбөтү каналларга көстөгө. Итенне тетим радиога. Бирақ жері үнірар консультацияға сұрытырар телеграмыны Якутск здоровье, онна саха здоровье ден саңа чат біледі. Түйесірігер жоғыз бизнес сайтыр. Усалдан ұлғын шаран бөгілеген ұлықты оқтыра бұрцевтар жекерген бекеріне үлілетен нәхіленені келебінен қатшылы. Бүгін кулун тутар хеттес күнүгер барабытылстыба отчётун түмүктүр эфире кихе сетте шаастан саха национальный көрдүрөр хитнерер кампания уонна якуте сүрбөтүөт каналларга көстүөгө итенне тетим радиога ийиллеге. Барабытылстыба председатели Андрей Тарасенко солбуячыларын кытта улуустарга отчёту кепсиэхтере былырыңы үлө түмүгүн тахарыктыра уонна быйылгы бланы үлөстиэхтере. Эфирге барабытылстыба председателин бастыгы солбуячылар Дмитрий Садовников, Кирилл Бычков, председатели солбуячылар Михаил Никифоров, Сергей Мясников, Ольга Балапкина, онна Георгий Степанов кыттыктыра. Намылуухун делегацията Тверской областка тиен РЖФ анынаагы кыргыхы түмүктемите агуон сылгарынан мытерэхиндерге кыттыныла. Ага дойду улуу серитин кемигер бу сирге хан токтуулак кыргыхыга суормас оланмыт кихияк саана миллионге тиер. Кинилер ортолоргар тыхынчанан саха саллаатын сырдыктына быстыбыта. Нам бересте бителлере герой доктубут бир дойдулактырын керестен РЖФ өйдүбүнүктергер сырыттылар. Жеп коркка төдөнкө лаха мен эхем бу серге келен колутанагыр октубута аны тешти келди бит оннан бехем исебитен бу бүгүн бу мерпиача хала марамат сасын филкине яндыревинага браска мегилага сакалы сери тумуту тухамат сакалы хетге турурабыт администрация бу жеп корта бехе касит берде онна келемит бу серге ордубут онна хасын тержесине турурукакыт. Тесиригер дарубия харыстабылын салаатыгар специалист тибет кыхалгата сытытык турар. Сунтар улуугар медицина үлөхеттеринен хаачылы көрдүрүүтө 16 бырхыңа тең. Улуска рентген брастыр үлөлөрүн Нюргяна Харчасова билисти. Валентин Иванович рентген кабинетигер ухун сылларга үлелен элбек специалисттери үйрөтөн такаян опутурулларга күйүс көмө болла. Наставник быгытынан билите көрүүтө элбеге эдер жону үлага көгүл үрө сатабыла киен. Рентген кабинета уруккусылларга эрге аппаратынан турбут боллагына билигин саңа оборудованиялар келен турдулар. Онон көрдөрүнөчүлөр бир кабинети хигер диагностарын турварттарын таксалдар. Уңок тостуутун кихи ис органын көрдөрөр аппарат үлөнү судургутта. Атактар элинер бир пылыкта саразман накалалар. Биле урут хирургия биле хаман тиелер эти. Олин биле пациенттер голлук чепчиги сараз түйөлөр. Түмүктөрүн боллагы менен начас ситовой боллагына сараз беребит. Сифровой олин биле начас онна аправить этим на нужу врачебный компьютер потиер. А так аппарат у меня это же мастика голова нерр, шуей, простой, никогда хпана. Специалисттерин качылы билигин 16 бырхын көрдөрөр аспыт сылга уодюс орто сүйөк үлөхеттере 16 бырас олыхигер иките земский доктор анал программандан келен үлөлү сылжалар. Евдокия Кириллина 5 сылга доогубардахан инфекционист брахынан үлөлүр. Үшүгей үлөлүрүм анын условиям үчүгей инфекционист болаанын в основном гепатиттери көрөр. Арас инфекционный жерден жүнжөндөрү көрөр. Өсө поликлиника приёмнугун онна стационарга мен барамын эми онна мен үлөлөчүмүн. Дорубия карыстабылыгар болгомто уурулдан нэхилене туруктаак болор. Нюргуяна Карчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Медицина терилтелерин үлөтүгер сыхына кыйытыыны көмөнү телеграм сыхырыга тоолагыкка сеп болла. Здравконтроль ден федеральный тоскоого олугуран. Жакутский локтоок тургар Якутск здоровье уонна республика бүтүүнүгер саха здоровье ден саңа чаат үлөлөтө. Манна суруен бырахы жыйага ыңыраган консультацияны болжогогун чепчетилехами ылыкка сеп. Ол эрен диагнозу туруору эми анаты сухал көмөнү ыңыры өңөтө
кирбет. Чатка бенеделниктен субботага жери хасырда агыстан кеха агыс часка жери медицина терилтелерин барастыра коруй доктора. Телеграмга кирер сигенне поликлиникаларга сонуну кейнек таргатар терилтелерге дорубия харыстабылын министерство тигер тахардылар. Тох бар кетбе вопросларга медорганизация представителлери беттилдер. Ол гынан баран эти чатка хоруйу эме бейте брабылалах, колабора кехи бейтен билеһиннер яхтах, онна ханнык медицинская организация үлетигер хамнагар вопрос кетбетен эме көрдөр яхтах, очоона медицинская организация представителлери кенерге тохуланмыт вопростары сихили бу чатка жоңа баһаран бер яхтахтыр. Тысыргер жоғыз бизнес сайдар. Урбанитар нәхеленияға оңырар өңілеріттен бидестерінен келебі бұхары болар. Ол күрдік ұсалдан ұлы ұхын чаран бөхөлігер бұрцевтар бәкәрнелергер бұрдық ағы бұхаран кәккен нәхелекке себе хейді тахаралар. Екатерина Мосова салғыр. Келеп кенде, сәрін келебі. Çaran kilibediyen dorğonluğ sağını isteyed, John ümürü hütüher, kapsabar ılan kassağa oğustaran ağını karbılıhır. Tuğutta, bəzi buruluğu da kilibi. Жүйет бағып күлі. Бұрғылу сылжар Миннегес келебі Александр Гуляев әме бұған остуолығыр ұғырар болла, жонығыр әрі болбаттақ чуға сығылара көрдігілерін бұға ғымбаққа тария масынынан үлжен берер. Себешкі сойыстағына нәті келептер бағылығы оны ғанатар. Оға әрдіғынеғы келебі санатар бұрдығағы Ольга Бұртсава бұғарар. 2-ші 10 сылтан жарғыран кергенен оқсон үлінлерін оқыққа ұғалар. Иті әттіққа дөбін. Бастан ұта тестілері ардығыр қойу, сорғыр ұбағыс болан, әбетер қаратшы құрвардан кебеген түң таң түйе сыспыттырым. Бейбіт ұсынуля ағалатық бітті. Оның болғаны депетрөвді Ағабыт өттінен әбәбіт болғаны өрхалыларға келе бастабыт, әбәбіт болғаны продавестері беттісі. Онтан кенер оғыларын өретәлілер, кіргіттіра бекардар. Үрін келебі бұғары ұтымынан берілден бес білгі түрі өбіттер ұшуытал иделіақтар әрәрі келін бизнеске көспіттер. Білігін бұртсафтар күнгі 100-200 келебі бұғараллар, ол 10-6-10 маяғас бөхелігер ұталлар. Әлбәғылар жоңғы бейхан ағастығы беребін, қолбыры тұғылар еңкелін ағастығылар. Қасты 6-10-10 үген ағастығылар. Неделіға бейді бейді ағастығылар. Ольга Валерьевна бейті алдан ұлуғын ұғаян бөхелігер күнсірін көрбітем, жылға жоллақ түгенінен Василий Бұртсафтың қол бұғын, чаран бөхелігер кейтті біте үйе чептірі болым. Оғылары ұлаатан қайуе студенттар. Күн айы ханаттан келер құрдық үлігер. Оны жон өзінедігер әпетіністі әқ болғанды, әңкелебін қайдақ болара. Оның қайлақ бір әме туғыда тұттып аппында, қаяп аппындаған. Просто білбетім жонын өбілен олар. Ис сүрақтан сөбілен астамбыт болан жон бұғатын сірбет мағығындарын аңын күннете арялылар. Продуктатта ғағылан қайсыны туға дейе. Надамдың олығын бігі саңмай сөбілен сұйджар бұян ген өбілен сұйджар мағығымын. Бұртсафтар маннық тәрінен үлелілері әргечі тұғалақ, бірінен түсірігір жоғыз бизнес тенейір. Екейінен жон сымнағыз келебісен, оны надалағын ұлынан олар-олар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Увзалдан, Жекускай. Таттағы ұтық көлігі кейін библиотеке ғынен ұран тұл литературны түмсі өтерілден үлілебіде номну онтан тақса сыл болла. Сыллата сұриятшы күнін көрсі түмсі үйге саңа аптардар аттыра қаңыр. Сихили таттағы бір ділеқтір бет. Сюжеттергер көрін. Ағатшы сенәретін ұлбыт табылы бат табылы бұт таптала еміне библиотекаға олар сыққа сыл жар кенеге. Аптыра әдіркәне дайамма орто сколатығар директор сүбәйті денілілеғ Татьяна Паскачына. Осколар дақтан қоғын сұриеттен сағылан кәннеке прозаға ұлсыбыт. Бастан айымнилар бұн екіту ру форума ағатшылары бір сібеттері дейір. Табылы бат табылы бұт таптал дейін әтті бұ ордық ұчудал күнің әрсі ғаннақ. Мәнна болғаны бұ таптал табылы ду, табылы мұ ду. Бұ маннық таптал күджік көңілләнер ду, көңілләмәт ду. Общества ұлыны ду, ұлыны мұ ду дейін. Бұ үш сіхән бәйбәлерін кітары геройдара себәсті әқтір. Қолабыра бұ манна сүрін герой, атына емнігі дейін. Кәтәқ орол болан қалар. Александра Семеновна сүрбетті сыл үгдей нехелегір бағылығы татсарыны бапростарыға солбаятшыдан үлілі әбіті. Үғал олығын күнняға қағылғатын қытта әлбәқтік алтыс бұт кеге. Ол дейін болу айымниларығар итеқайысқаны үгістік көрек қасып.
Manaselge bir uratıda kepsenlerim kartınattan taksallar dir. Vyacheslav Yeroyev kartınatıgar 5 kepsenler bün. Onunla bilgin Surjimako Başkoreva Inakentyeva Александра Самсоновна бир кеп сайлык тең кеп картына тер бир кеп сайны өрүдү. Инде көрөйгө тон кийеге бир картынаны көрөм баран кини ол картынанын өңү бен оңорун тарар болган ди. Айыр жон кеңеге атаксалларга бастакы олгоксу бут татты кымнарыттан сагылган араңга солус билеген уран тил литератураны түмсүйлер суруер айыр жону түмеллер. Уантан таксасыл кин библиотеканы кытта системне ахлылардын түмүгөр саңааттар түмсүй кеккетин каңаталлар. Qaz biddi tatta oluqtoğa beydi. Beyet suriyatçı dihanıbın. Qolobra manı qaltıhan billaq bitine mine me qohan suriyevi ne diller. Doğa de taqana bu tatta nül sere qaz biddi kehehe uratı tuğara billibet kühü biyedir bihlaq. Tatta ıtık sere ulu suriyatçılar utuyen öskabit kölbelere. Onun ken ehit salahınna dillerini sana attır sonuna emniler ehille taqsatır oqtara. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидение те, татта. Бүлүк оратын олоктоокторун өрүйтүгөр кумустах көлүгөр сааскы каток арылына. Манна кайыхары каңкыны уларсар өңөнө арайдылар. Анын себеби салгынга катаагылдырга сыңынарга табыгастагы условия терилинде. Бүрүлө харылыга оню конкурс арагын терилдилер олоктооктор көхтөктүк кытынылар. Каток республика үрдүнөн кеңник биллер кумустах культурный этнографический комплекска оңголунна. Bu katogu kümleyen administrasiya gorada vanna İpü Guslayev, vanna bu Akimov çağınay teritelere kümleyen mi tanırdı vut. Vanna bu körürgü kurduk, vanna uvatardı vanna. Sıyrağın hulluğu da. Ağır katı ıskalan tüstünler gen. Uğunan musulam mıt, uğar münyam mıt, olur diyor musul geten mi sıyrağın ordu vut. Медицина колледжинин студионунара профессионаллар ден Россия тагы чемпионат регионагы түйүмөгөр белемненеллер. Күрөктеги быйыл кулун тутар 100 күнүттөн хүрбал татыгар жери ыдыллар. Ол эгер медицина колледжигер алтта көрүнгө күрөктеги терилеге. Мантан визаж ден кихи себеретин керетитен тупсаран бери ан бастыгытын ыдыллыга. Күрөккө орта анал үрөк кыхатыттан маңнайгы курска үрөнөр 5 кыз кыттыга. Кинелер таланылбыт иделерге сатабылларын үрөктерин An bastan ulakan tühürgeğe gördürü oktere. Sireyim ıstağına obraz, vneşni vid kürüstür. Onunla bile prическаmı girer onunla. Podiumni makyaj var. Fantazini makyaj. Onunla именно tuhtağ. Снежная королева ден. Bu yıl konkurs putur var. Onun obrazın barıtın takoy tuhtağdır. Как снежная королева. Прическа tıttan ağılan bu makyaj agar. Tuğur obraz agar kirin. Күнүскү таһарыны манан түмүктүбүт, келен хер сааскы маңнайгы брахнигинан бары кере аңырдыры агырдалыбыт. Этеңге болуң, келери фирге кирсе кадери.